tubwate se kinkoro chetu tokweito ko kwali nyereli watanga ke bamintu ana onye no mongi no lesenga onye yani onye abantu bagambire bino bagambire bino sino musubati otesenga abantu bagambire bino no muga ko lesenga abantu bakugambire kine bine kanyoro igo urumu pa womete paralaka hego kwagende se kwaboro na kwenda weisaranza wakuminga I don't know teba no ina nakokana na bonde oyini arombanga ake oyini naende kuwakira iko puna kwali mambi naende kwenda nerere biri okora buno chande tabante kenyoro chande tabanda abanta senka chande tabante so kolemere mo chande tabanda akaba kumetenga kini tanoro mukristo akai ubo kristo weito esenenjo obweite walk otabwa tyokwanga nakitu aligereri lingana linene ntakete nahene oli kubuyanga esoli otali wangaki okwangama kwao otabwa tyoweitya niko kolevosa asonde bwenzi nasinya sa conversion without repentance is useless, it's worthless. Una okwangama wotabwa yani ogweitia wotabwa tyokwangama niko kole emeremo yabosa tikamo tikatoligereri esensema yakabere tokole esensema esege tabu keli tokoligereri esege tabu eke gya Joshua isano na ibere tutirimboke goika tigatusome ekefungo kya emerongevere ne emerongevere ne ya mugaiga kurugoroga twaligererie abana b'Abayisirayeli bakire segi bayiturwe abandi bakure babwirwe abarayi Joshua n'abarayi bande bagacha bagatandura cyanga bakeya karibu bakamurero monene ekero bagokora yonsipi li Kristo lirikorokwa akani lioli likagandrete kole manyomba na gutindeke binta ayo byo boibi biri akani igwe aga nete gutindeka chinibe sakoreire atata kirigo sakora ekera abandi bago ekero weikire nyakieni ansire kugotumia gokobe nyakieni nakyaba gusada ngaki omorogi atara goita omogengi ogoitire ekoro mogengi akogengo tire kapita kai na ndo koro nyarebo wanjire konyega unando momenta mabuta mogengi otenga kai abanda bakwangete abanda bakogete mana na muruti buna kwa bakorera nayo kama korera gentu getuka bakorera gentu osiro mongi no mogengi agutiere sege mugako agutiere tenayo bakwanyete nyota liga onyota konyanyarebe onyota iranyarebe sukuru onyota akora gento gete onyota akora angampere mo na bago tiesering enchenkabuni na bago beka enchenkabuni mo na ya na ko no mo sacha bulinde tatangura ntebyaro mugano no yomo umusigizi umusigizi umwana gako saba mabere mbabwate ngombe umukungwa kama kolikia gakombe akaka mwana gakombe akamatebi gendo sabe isa mabere kuna kwanyali kuna kunsaba amabere mwana uje karage anda kanyora iseno aga isaranse salenge siko akamatebi tata eke kombe ne kyakyo mwana ubwa amabere Wano mwako lya gecha akachagwe akaraba na chukua kwa watu mwana nega kombe gochi
akatanga abasacha bande ketanga batire no ngo chikusimwe no chimansa balete chom moya kolia kaibuka agechaya kira chaya botuka kaimukiri timolia kaimukinonchole akalimera gusi akacha koiba chombe botuko kira cha koiba chombe ugwetukutana akabetuli itima akapwa ngikiamoita ezenga ndo mukungu mubekereria amubekereri nacheni amutumi umubekereri no musacha boliganda kuganda eno iba yani nga ekaronya kieni agosoire sole ebintu okokora gachuli gereri no enaye sole buna ebintu okokora nebintu bikomubakanya sai amangano ko sokera abande nogo tiotereria ose nogo kanya egakoranga obwanjani obogo tuba amabe ikinaba kolinde yetanga ni komuneza obwanjani twegere kuruma obwanjani nigobole nigo boko yani tali obugo tiotereri kabisa bakwayete segi ekerese yere karabantu bakurwana ngobole uyo koneta umulembe akotebanga blessed are the peacemakers lakini ekero onya chenya soire sole ekero weite umuntu weite tali kwangama bigere lyakani ngato so makani emo ikoko batale ikafunga meronge ikafungo emeronge bere Joshua isana ibere ikafunga meronge bere ekotebaiga akani ekero Joshua gatebya kani komna kyanda eli Joshua gatebya kani umwana one mosikenchu wangu yasa bwa Israeli nekaro ekero bole bwa mugwereire akamutebi oyoroki onsipi elinde ere oyo koro kinyasa atogibwe konte bya ya wakolire tobesa kombisa tofunga meronge bere akanya akamwira nelia Yoshua amaene na koleire omonene nyasaye bwa Israeli ebibe na tuwakole takani na aya na kolire naye arali tofunge meronge bere naye amo ate bintu biria byasa koletwe abugoro yomo choche likawo kwana buna twegerete ko rugoroga ate bintu biri byasa koletwe nkarorege tamba yo kwamba kyarwete Babeli no amanganale nonya chieni amenyete Babeli ugosanera ebintu byense ebintu abantu kubarolire ebintu byarwe ebintu nebyo tine byarwe bikarose iritari osembongereza osena America osenegali osenkendi kyonsi no anaganza kakaro sirika kabago kabale neligoli abantu bara yani nabo kora kindi kyonsi kwekaba kenyo asama iguna tema na igere tamba kyarwete Babeli kyokwambara tabate tukumba batakukuna kende nekiveta kikiro ibere na ekengese kikiro ibere nenusi kivesa ebine kyanga ebintu byopyo kyanga kivesa hende gento akanitotete na hende ngiyago rusiri obo yagwatana lile na no bwamate bwao na nyasaye na eba oye tabu ebintu twega cheire chi account kivesa tukati chi account chi insurance chikadi credit card nebintu umuntu okotana nabyo utali gotigenze emachanye
que beti que ngora yate que sin hoka cheta mai obegete chipasi wadi verisato dinya que tipo kwara no mangalo siare iguna akanya okora amone akanya tabanga egento kyamo gogati kyanga kyamaguri hakachikulia heti chonsi pichi sambu ya tata ngongole tikande ruselia kama eneli golile nene arafu egento kende tibesa akaimo tibesa chikiro akie manoti tarengo akaimo kichikiro ibere nenus tibesa timanya tinga ebinti are ko bimokia ende nga kya koleta ka bivisa nga ya bivisa te ebinti nege akaro omondo enkoro ne enkoro teligo isaneka yani akaligeliga tamba akakianja akakalingani akabeka wesenga yakebege wesema gonga akabege wesenga kya akakevisa hekore abantu abonyore konya batari emyaka 40 batana kokoteru yanga batana kokoteru bikoroto akachiko ikara chonye ekine cyanga kinde kikarega agatanera ekine kirasa kikara konye nalete kisiringi cheto jaka ekine starting pound kikara bamura ekine kidora agatanera kibe abana banisa yakieni tali monto ogotiesera engiti tali monto ogotiesera merira ikari ngaini rikora nekero kwa mwire libaga ilago gokora kwa baga kora kamonta gakora onyuna ka Kristo gakora ka chanja oropo chanja ime oyo ene oyo kupolunga ngachuta igote kanisa yo chipiri chimbe tata ngonya kare umanyete nkwaga tukale guchari usine kanisa ne usine chibundi chikale igoro estima yani estimite te batakuma na tikandara kora kanyi mangu chaguchi yani obo chanja obo kora ubuke kanya kwatigire nyakenya gosoire wasanire anya no mugaka onyomete buya obwato mongno buya obwate nabana bawo buya andi koko ganda isike soga kale andi kwana kolige chisikati chinde kwa mago wasoire ororo nyakenya kobekire komoko bunakani kwa mago ansoro kwa sobo kora bo chanja yani nkumetika na kyakanya bisete binte kaya ligerelia akaimokia tibese chikilo ibere nenusu tianga ebitamba ekenene tiarenge tamba chikilo isana aga na kero kya keringa akabogoli egento kende yakatatu ekitabu akitabu tabu akaimo talinza ngataba ne ebibilia goteba na bego tebanga akai ina rogote batali monto masware oyo na rogote bia yos akamotebia na boigo ne bao yetabu eisaine kenese kebiro tenge tabu nende na nende ntiko to karai bali mumanyete kebiro na kyoko beke akona alia kyabe gyaligereri gwaligereri nganga na kie nyombere straight nesi kaine nyane krokoro ichoko ekeviro ligego pimati kon ego pimati ngana kyo waka chetenga nare straight oboli tobweke etabu akaimo kikara ligere bono mwako olimokirie etabu ekeviro tumbiro mubuku ekeviro etabu ekeviro oigwa tugutiro botakapi kwabeire buya kwawenire wenyu yani akarora ngabona imokie etabu ekevire ngima obekira tibese tikiro ibere nenus obo abogore ezetamba obo yani ero
webangile mapema abantu mara bakora bakristo kanya babwato bakora kuliana ni abantu bande noine kanisa magu akorete bintu byo bakora ubyumba bakora okonyora tibeso kubeka kya account kwanza kweko ngonde kubo bomukama njenge bangete abasaja umusata chura njenge bangete na mukane na bana ba ubwibi bubyo bokora ogusanira mukungule bwo isanika musaje bwo tekona kubeko bokora ogusanira ibintu isikoga kwanyora muntu mukora ngakyao korumuhako mukora echensi niyo konyore sini abegete kya account ibiri echipatu wadisa toinye omutani oye kuno ruwali ndongora akora bale kwende byokoyigiza omwaka akagenda gwesibyo osoire bathroom mungino mubekera kyayo ngere gwesibya esimye ka esatigete esimi ovekire sabuni bakomotwe akama akoigwe nana akabwato mungino yatakamanye bobisi bona ngesimi nomungina no atiko nomungine simi akachikoigwe simi ele kovuga akatenga leo na aku akama kominyoka korume yoka sibiti akasoka ma pyo timbe ane sabuni yonsi pina macho nsipi korwe bathroom bakero atakubwate simi omongino taba sakubwate simi haya socha kumani obokora korobo chanja bwakani obuchanja buno bombo toirande tikatusikaka kuchinze livere lyese bwenje tyakani akani webangire mapema webangire chikiro ibere chekivesa chikiro ibere nenusu eje kyanga kya Babylon ndo webangire netabu ekebire kegimoso kyeiro mubuko ebyatata kire gukuna bana banyasa ngatuwa kore takani aya amone bawo yetabu isaine kebe nkaba nokogania kwebintu ebyo okogania tama mbere mauti nyuma okogania ogosanera tesanera abali chikole komiwa to sanera yento kende gyonse kitali kya neba nebunda neba nagakombe gesiri omuntu abwate ero tomenyete asegogweta noene yanga rarande no esega ajikokobeka noene akayanga kwabeka umuntu alinga I like you ashati go yani ngati akaronje ngatogwene tikobeka chatinga I like you yani ngati na kinanchire sati yawiga na kinanchire ko biyawo nanchire esimye boli esimye yengi yaboli yananchire yani oyestanire kale oninga nere yagwenete nere totanera ebyo kusanera bigo ticha maiso y'obukristo ogotaisanika nkarora ngabisanera nabakanyako tebe ngabisanera nkaba nokugana kwebintu ebyo ngabira ibakako tebe nkaiba akataya nabire tetingi beti naruse tinkaira nabiganetje nkaira ibakako taya naibi nkaiba ekorana kanetu kendi yonse okorusia okaniri obuno boibi usanera akaiba lakini kaiga otirakomeke ruge nyororo na Rusia ngatuwako lete taizio monene na Rusia nkaigo tugatumia ngakinara okora abane nchara nere taizio monene kuwako lete ngabona nako omuntu kwego sinekibesa kwegwa watumwa utakwire okokenda gusi ngirere chisiri ngiri buikominjira
Waika na hino waikanjera hande kwara chitumia hano muntu kunga ngwa chibesa nato metunje getari haya wo gwaka simina nanyorete mubasokano nkara atumia ngama tukoma yani obokora korogo tsanere bintu byabandi ali bantu be batamumanye tinya sae boga pakano hene kanise menoto ikire henda mangana na toko kwa nyasae ikatanga ki ogwe ite kotabwa okwangama ngento kigo karati katiranda som oyikubona bate ina nkabiganya okoganya ese mumenya tebere ntombire okoganya komobere kwa maiso kebirengereryo yani ogosanira yani ebi binge toko kore byo korengereria ogosanira nabuna byakorakana akani bikamutuntu ba maiso y'ubu Kristo kamane kira abandi bagokwa eta cyari abantu bagaitwa mayite ngabaitwa ikaro monene nakane tumuzo kuyigo amangana go ikabanyoye nkabira ngaibono bikare taraboli agansa gocho ankana bacho ketamangana ya mapement tarasalika akatebe nkabira mu binyole bibisire gatigati yema yane akagenda bwoye gatigati yema no abibisete asamaro bayi akarema nekiveta kiria no kive kire insekegima akarema go kinsekegima tari goro igore sora binyole reis akarema kuchinse abana bansa nkinale koleta eselingane igonale koleta nga akani he did not feel the burden sai okwangama noko igwobolito bwali kwakolire nye kwagose iroyo mino ogotwara lijanda lyo kanga ngakibona agosera musubati uminto ngakibona agosera muibuli uminto ngakibona nakolera Muhammad eyo katesaini gotwara lijanda tesaini okuno gwite kotabwa cyo kwangama nyasa bukwatanga matai isanga okore imokie sadaka kogende kanisa weekend ronyo ale no bwate lioro moko eso yomino bwato bombo ubekense ogende umuligi musonsorane umako genda kusasi okuna kokwangama ogweitia lyo katali ogweitia naki yakogera nana karamantu bako esa pasake kuriegwa paura kotabanga kali kaligereja kali minuka juga kali yoko kwe kaligereja kwaranga ambia nesivia yanga ambia mbegete wansa de ngoma nyese kina kolete kwama kwe wansa ke moyo bochanja ke moyo como nene numaitana banya bibetole otwa bebeto ono ngomera na tole no mobero na manyinga ya sai tu aiteketa somo saraba to sibi bebe ya okwo no kona weite kotabwa cyo kwanga inju wa kolire ubolito akanita gweto ubolito mwali akolete Judasi tai weto bulito wali akoleta nyendiye weto bulito angana ngamete kero kwangama no gunchoka yango toso ne ese kitabu kia Isaya yango turasa kitabu kia Isaya 55 Isaya 55 kitabu kia Isaya 55 igubuno monena goteba igitabu gya Isaya
kitabu kya Isaya 55 ikubunagoteba omonene bunagoteba ase kifungu kyaye isano na Isaya 55 kifungu kyaye isano na muligi omonene ekera akonyorekana murangerie erinde abakonye ekero areange ikagotanga muligie tari okwebisabisa muligi omonene tumuligi omonene ekera akonyorekana tumurangerie erinde atokonye ekera arange ikifungu sana ibe tigomokori amabe atige kinjira kyaye nawe yotari omurunge atige ebirengerero byaye omuntu oyo tigaira naso omonene nere amororera amabera nyasaye oito ere namwabere kegima ekyagere ebirengerero byaye tibinga bune byaito intutoko bwengari obo chanja nabuko takokora igomba omonene nabakumanyete sebirengerero byaho nchamona tomori omonene ekera gutuka eke akanyata akoleta abana banyesa akanya aga obo chanja obo obolite tatwara obolite ogweite kutabwati okwangama ogweite abana banyasaye otabwati okwangama nikokora okwabusa ase obusi bwa nyasaye goika twatyoria ebibe byaito biria byatolitwereire erinde tumorige omonene ekera gotoka lakini toitakobisa ebibe byaito toitakobisa bunakani toitakobisa ebibe tobisete enjira kyokoriga kibese enjira kyokoriga kitabu enjira kyokoriga kinyomba tokwehagakira enjira kyokoriga kyanga kingiya kyokobe enjira omenyete enjira okwagakya efambeni yawe nobokorakora bwakani ende kwamakorwo tweorokinga tuna abakristo tumumanyite nyasaye ate ngaki tuligi omonene ekera gotoka omunyabibe erigi omonene ekera gotoka nabanteba Isaya 55 ikifungu 6 na 7 nabo yakwana nyenzenga buneyi abana banyasaye okwangama bwekene nigo gokorwa imase enkoro ime ekero kwarorire oborito bwebibe biri gwakorire naende nakikwamogoseire nyasaye ang'ana ekero okoibera oyo omino tari arakoibera oyo nyasaye koibera ibonga nakyekero Daudi agocha kwangama agocha komotelinga nakogoseire aye nyasaye nakorire ebibe bine nase obusi bwago amona mwana bana ebitabwenere lakini okwangama igo gwetera igorogoroiga naende mambi gwasoro kwangainere lero kwanga naende mambi naende kwanga gwesa monene nangainere nabo kiroli bubuli nyabere naende mambi ende nole okuno weitia turangama okwangama nogotiga nagonjoka kengima osaba okwa onyora omonto bweitiri nakwangama nigagonjoka kengima abantu mbaroro bakugwikanisa nari basonga obokima gokomonyora gogosomera tibuku nero omanyete buna Yesu arose tietibai gokomobori ng'aki ng'ayi Yesu achete ng'ayi arige tiememera
merango moro sereti nga yale chinkarango kango mokarangere te chinkara abwa ho tenga gendo so me bi ngayo mo hata kitako kulika muri aho tebi kan irangora no manyeteke hata konege tanga ni yesa kolete no koro chiechanga abana banyasa okwanga mawaito wikakoreto wonjole nyasai nigaga ne tinche nai torole keriesa tokoreira somusaraba enkero twarorire kiria kozire twarorire ngana kibibe bitu byangerete akabambwa somusaraba ogocha kwane inje naye tokogende kanisa ngogo tutore kitaisi ne kisadaka cheito mbosa amatera mbosa ingigeko tutore namanyi nga Yesu Kristo ulio bambe twasomusaraba ingigeko tutore no yenya Emmanuel nyasaye akabutubwata na mwanya abantu agakane ligo liri nene erinde tubise bibe to yaya tuyoroke ekotwa biyorokiri kinyale ko batogocha kasi twarenga kwirana ekero munda hoteli tari yogotindia kwa banyaga abuna na eteli yake ngane tikwirana ndaito gochanga monene na hatari lale naye na hataya yire kwirana nde uye ugokuno gweitia bone korogoche kora zigotanga na hiranire kwirana gochanga kitina ndiko kaya intataya asubwanjanibwa aseubwanjanibwa mberanka nonta kitikoberanka tinta kitikosoka isiko ukuna kuweitia wekene lakini uweitia kwabo saigo andi twira na twababuna twarenge twikire kanisa ime twana gonzoleli twabere bikoatie sabande abo bakamantu bagungeki ngingo kikoliye kanisa banyobona bubo Kristo tikali olinda abuta sika no akani no twikire monna tatanya sana biyamona singincho kwalire irana tukoliye ikero gotoka akani agasanera ebintu byamatuka make agasiri obugima bwaye abana baye bagaitwa omonginoye abamate baye abantu bonse pia bamanyete nga ebintu byakorete bonse pi bagaitwa ebibe byakane bagasiriwa n'obugima bwakare na kare naye tugwatukurire na tukuriye kero gotoka ese twatalirale nayo twabire tokonye na intwa mangana ya gagocha twate na twara aligeli ngaki ngaibono ngayinko ngayinta kitama butagoji ngayindentira goji gondentira goji koiba bweri bobande tutage tumoibi woncho kabeke yutani sabanganya sain konye tintage na irenire bodi talinga na inte kana gonsaberani abo masuko ningirane yaya irana gochanga naye Yesu akwerere inte naye atukwerere akane titonya orobugima bwakare na kare twagachane ntwa sentwe ntoba bunakane ntora abande bakwamagina ntora abande barwa tunebirecha ntora abande bagenda gotira kare na kare barende gwetera sobugima wetu wetera sobo Kristo wetu wetera sobwanjani wetu wetera samabera itu nyako batoko bomunso gukesa abandi tatanya sai nasabirolete obotoere uweki nkoro nokoremia sabasireri guna bamwabo ngwatongeta amakweli lakini amakweli agacha gwetera se omuntu oyo madam agwetere Adamu wonde Yesu Kristo bugima bwakare na karoto konye abasireri guna bamwabo bagagendrete meroberio abandi batabwati kinchira abarwaeta sinya gitari batabwati amaryogo batabwati kibese batabwati insurance bago semeri nyasaye mugweni urango bakune bwata masababu bisi bamanye tenga nayo bweko koyugwe
nabatebi abandi barabasekerere abandi barabachaye ayaturi gusekerera muntu ayaturi guchaya muntu niguka netitotse bunatole bigwa masababo bisi abarakitera abarakipara tekindege bakonye baikisisa bali kyabo buya na intwe toto tiga tusirera soboruoti bwense yiga tokonye ntotalira kitabwe bingetse ntotalira kibesa kikiro ibere nenusu tonya magimaito ntotalira cyanga kinyomba nebinte bya bikororokana emeremu twange kubwago ukoriya kwekanande ngakendekera toromera naso kwegera na gomen oseketana gokina kemoika utulendero kwegera na weito wetera Yesu Kristo motoleto amen.